لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوا اتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا سبغيا Pangèran landhek akal tajem è pamèkkèran, lellak dhunnya tako' berrèyan karna onèng jhâ' bânnè pamukiman bâli' panyabrangan paraona mabhâghus. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب زدنا علما وارزقنا فهما وآتنا حكمة وبارك وارض يا الله في مجلسنا هذا برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل الله منا ومنكم وتقبل يا كريم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وأمدنا بأسراره وعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة. آمين. إلى أن قال. بسم الله الرحمن الرحيم. التنزيه، وهو أنه ليس بجسم مصور ولا جوهر ولا مصور. مصور. مصور ولا جوهر محدود مقدر، وأنه لا يماثل الأجسام لا في التدبير ولا في قبول في، ولا في، ولا في قبول. قا، قا. ولا في قبول الانقسام، وأنه ليس بجوهر ولا تحله الجواهر، ولا بعرض، ولا ب، ولا بعرض. بعرض. ولا تحله تحل، تحله. ولا تحله الأعراض، بل لا يماثل موجودا، ولا يماثله موجود، وليس كمثله شيء، ولا هو مثل شيء، وأنه لا يحده المقدار، Terus? ولا يهويه الأقطار، ولا تحيط به الجهات، ولا تكتنفه الأرض والسماوات، وأنه مستو على العرش على الوجه الذي قاله، وبالمعنى الذي أراده استواء منزها عن المماسة والاستقرار والحلول والانتقال، ولا يحمله العرش، بل العرش وحملته وحملته. وحملته محمولون بلطف قدرته، ومقهورون في قبضته، وهو فوق العرش وفوق كل شيء إلى تهوم الثرى. فوقية لا فوقية. فوقية لا تزيده قربا إلى العرش والسماء، كما لا تزيده بعدا عن الأرض والثرى، بل هو رفيع الدرجات عن العرش، كما أنه رفيع الدرجات عن الثرى، وهو مع ذلك كله قريب من كل موجود، وهو أقرب إلى العبد من حبل الوريد، وهو على كل شيء شهيد، إذ لا يماثله قربه قرب الأجسام، كما لا تماثله ذاته ذات الأجسام. Bâdâ hun ghi? لا تماثله la nèka. Ada hun pola. Hah? كما لا تماثل ذاته ذات الأجسام. Oh. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وأمدنا بأسراره وعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة. آمين. Langkol at-tanzih panèka kasoccèanna, nyoccèyaghi Allah. Wa annahu bân songghuna Allah, laisa bijismin panèka bânnè bentuk, ta' bentuk, musawwarin sè bisa ghâghâmbhâr, sè bisa èghâmbhâr. Wala jauharin bân bânnè jauhar, mamaten, otabâ benda padâ. Mahdudin sè èbâtessè, muqaddarin sè apa, sè ètakdir ko sè mon manossa bâdâ tana dâ' iyâ sè bâdâ parkiraanna sakèng apa. Wa annahu bân songghuna Allah la yumasilul ajsam panèka ta' madânin al-ajsam dâ' ka pambarampan bentuk. La fit takdir, ta' madânin è dâlem takdirra, okoranna. È dâlem okoran. Wala fi qabulil inqisam. Bân bânnè, bân ta' madânin è dâlem narèma bâgiyân, bâgiyânna takdir. Wa annahu, otabâ bâgiyân takdir ko okoran, maso' kèya pembagian okoran padâ. Wa annahu laisa, bân songghuna Allah laisa bijauharin, panèka bânnè jauhar, bânnè apa, benda, bânnè mamaten. Wala tahilluhul jawahiru, bân ta' nempetin dâ' ka Allah al-jawahiru ponapa benda, jawahir. Wala bi aradin bân bânnè padâ nèka, aradin padâ. Yang mon bhâsa Arab kan jangkep. Kadhâng jauhar tanto kenapa dâ' nèka. Kadhâng arad tanto kenapa nèka bhâsa Arab. Wala tahillul a'rad, bân ta' nempetin dâ' ka Allah ponapa benda, sesuatu, bhârâng. Bal la yumasilu, bâli ta' madânin dâ' ka Allah maujud, bâli ta' madânin pasèra Allah maujudan dâ' ka bhârâng sè bâdâ. Wala yumasilu maujud, bân ta' madânin dâ' ka Allah ponapa bhârâng sè bâdâ. Laisa kamitslihi, tadâ' panèka ompamana Allah syai'un ponapa sèttong-sèttong, wala huwa bân tadâ' dhinèng Allah mitslu syai'in panèka ompamana sèttong-sèttong. Èghâmpang, dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala rè ta' bentuk, kèna. Ta' bentuk, ta' ghâmbhâr, ta' ghâmbhâr, ta' bentuk. Dhâddhi mon bentuk sepeda nga' rè, kèna. Mon bentuk kabungkènan, bentuk orèng ya nga' engko' bân-abân. Lama dâ' iyâ bentuk. Rèng-ghuring, Allah ta' bentuk. Yang apa Allah? Wallahu a'lam. Ta' bentuk. Terros, wa musawwarin, bân kaghâmbhâr. Ta' bisa. Wala jauhar mahdudan muqaddara. Mahdudun muqaddar. Bân jauharin mahdudin muqaddarin. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnè bhârâng sè, apa, terbatas, sè la èokor la. Nga' rèya, lanjhângnga nga' rèya, bentukna fisika tèngghi rajâna adâ'. Muqaddar sè èra-kèra sè èokor. Adâ' la. Dhâddhi mon ghuru nga' rowa kèna bentuk. Tegghu ngalajur dâ' iyâ biyasana. Mon roma dâ' iyâ, mon kabungka'anna dâ' iyâ, mon ajâ. Arè kan bentuk-bentuk kabbhi ra. Muqaddar sè la bâdâ okorna sakèng apa. Allah bhunten ta' enga' nèka. Wa annahu laisa bijauhar, wala tahillul jawahir. Arèya Imam Al-Ghazali coma merinci kèna, ya. Merinci tentang sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah rè nga' apa? Èrinci bân Imam Al-Ghazali. Allah, ya Allah rè apa? Ta' bisa bânnè bentuk, bânnè bhârâng sè bisa èghâmbhâr bân-abân, bisa èjhelling bân-abân, bisa èkarèna, bahkan bisa terpikirkan bân-abân bahwa Allah rè bâdâ è longa Allah. Adâ', ta' bisa, ta' bisa. Intin, mon la èrèngkes asli kèna ghâmpang. Allah rè ta' padâ bân alam rè la. Ya, alam sè masih Allah, bhârâng selain Allah. Mon bhârâng selain Allah, apa bhârâng selain Allah? Enga' pola pikir aja anu sampè' nè. Ah, bânnè. Bânnè, pokokna bânnè, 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 bânnè. Arè coma Imam Al-Ghazali merinci. Wala bi a'radin wala tahillul a'rad. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân bânnè sesuatu, bânnè bhârâng, bânnè benda, apa dâ' iyâ la. A'rad rè bhârâng sè bâdâ è dhunnya rè la. Mobil, uang maso' ka a'rad, a'rad benda. Wala tahillul a'rad, bân ta' bisa ètempeddhi benda. Artèna apa nyamana? Allah Subhanahu wa Ta'ala rè bânnè benda bân ta' ètongko'è benda. Pas ètongko'è, pas èkennengngè. Ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. بل لا يماثله وبل لا يماثل موجودا. Bâli Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân, pokokna intina, بل لا يماثل موجودا. Allah ta' menyerupai bhârâng sè bâdâ rè. Intinya, Allah ta' menyerupai bhârâng sè bâdâ. Terros, ولا يماثل موجود, bhârâng sè bâdâ ta' bisa menyerupai Allah. Jadi, intina, dhâddhi rèngkes sè nga' nèka. Dhâddhi, mon Allah ghi' bisa èghâmbhâr, bâdâ èlongnga, bâdâ rèya, bânnè. Iyâ, rè, bânnè. Ta' bisa. Bahkan, ma' kodhu Allah, kana. Jhâ' rèng kakè aghâmbhâr kanè'matan sowarghâ rè kakè ta' dhugghâ, ko'. ولا خطر على قلب بشر. Enga' apa sowarghâ dhiyâ? Enga' apa indan sowarghâ dhiyâ? Enga' apa bidadari dhiyâ? Enga' apa? Kakè ta' bisa aghâmbhâr, ko'. Apa polè aghâmbhârraghi dzat sè abâdhi bhârâng sè ta' bisa èghâmbhâr bân abâ'na. Jhâ' rèng ghâbâyna bhâi èghâmbhâr bân abâ'na. Abâ'na beralusinasi sè kèr-mèkkèr. Dâ' iyâ pola dâ' bânnè. Bahwa polè kakè mèkkèra terro taowa dzat sè aghâbây bhârâng sè bân abâ'na dhibi' jârèya, abâ'na kita rè ta' bisa untuk mèkkèr. Ta' dhugghâ untuk mèkkèr. ليس كمثله شيء ولا هو مثل شيء. Allah ta' padâ bân sesuatu, bân bhârâng sè bâdâ rè, bân bhârâng sè bâdâ jhughân ta' nyeropè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè Al-Qur'an dhâbu, "يد الله فوق أيديهم," Allah bertanang. Arè dâk èjellassaghi Imam Ghazali. Ya Allah aghâdhuwân tanang, tapè tanang sè èmaksud sesuai kalabân apa sè èmaksud Allah tanang. Apa sè èmaksud Allah Subhanahu wa Ta'ala tanang? Bânnè pas tanang, tanang manossa enga' jârèya. Enga' jârèya tanang. Iyâ, tanang manossa. Can manossa tanang enga' jârèya. Tapè mongghu Allah. Dhâddhi ta' bisa ngalèrowaghi orèng. Allah bertanang, ta' bisa. Tapè dhâbu sè kibur kodhu ètafsir. Tanang sè dâremma. Bânnè tanang sè enga' manossa rèya, mukhalafah Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' padâ bân bhârâng anyar, bân makhluk ta' padâ. Dhâddhi sè maksud tanang, ya tanang sè sesuai kalabân apa sè maksud Allah è dâlem ayat, "يد الله فوق أيديهم." وأنه لا يحده المقدار. Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èbâtes kalabân miqdar, okoran. Berarti kira ajân dâ' iyâ, pola dâ' iyâ, ya. Mon kafir kan bâdâ okoranna, kan? Makhluk rèya. Okoranna mon ajâm dâ' iyâ, mon rajâ ghâllu rè ajâm raksasa burun. Ghunong dâ' iyâ mon adâ', weh la. Mon kènè' ghâllu bukit dhâddhina. Arè okoran nyaman. Bâdâ miqdar. Terros ولا تحويه الأقطار. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èliputi kalabân sudut. Mon Allah èliputi kalabân sudut, kana, berarti Allah kènè', kana. Ghi' rajâ'ân sudut nyaman. Ghi' apa nyaman? Ghi' ètopè sakèng apa? Ètopè sudut. Ghi' ètopè kalabân, padahal Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Adâ' sè malebbi kebesaranna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros, ولا تحيط به الجهات. Jadi, sapanèka jhughân Allah ta' bisa èliputi kalabân jihat, bârâ', dâjâ, lao'. Wah, Allah bâdâ è tengnga, misalnya. Adâ', berarti kan dâjâ lao' ghi' lebbi besaran bân Allah. Bânnè. ولا تكتنفه الأرض. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èkandhung atau ta' ètotobhi kalabân bhumè. والسماوات bân pambârâmpan langngè'. Langngè' rè. Atau bhumè rè. Ta' bisa meliputi kebesaranna Allah. Ngapa Allah? Arèya. Abâli polè ka sè buru. Kakè ta' bisa, ta' dhugghâ. Ta' dhugghâ untuk mèkkèr apa, enga' apa bentukna Allah. Ta' osa jâ sè buru. Ta' osa mèkkèr bentukna Allah. Tapè intina kakè kodhu mempercayai bahwa kabbhi bhârâng sè bâdâ è alam rè ta' bâdâ bânnè kalabân bâdân dhibi'. Ta' bâdâ kalabân karebbhâ dhibi', bâli' bâdâ sè mabâdâ. Sapa jârèya? Adâ' sè maha luar biasa Allah. La, ma' bisa burun ka Allah mara. Karena dhâbu kètab sè sesuai kalabân kenyataan, sè sesuai kalabân kabâdâ'ân rè, yang menunjukkan adâ' polè Al-Qur'an. Sesuai pas. Sesuai. Nyarè kètab sè salaèn Al-Qur'an sè pas sesuai kalabân adâ'. Ternyata bilâ ètelètè, sapa? Dhâbuna sapa Al-Qur'an jârèya? Allah. Jadi, mon sakalangkong bân-abân, kodhu bâliyaghi ka jârèya, kana'. Ompah jârèya, ta' tao, pas bhurun ka Allah, dâ' remma. Jadi, kita bisa nèngalè Pangèran. Dhâbu yang menyatakan kabâdâ'ân alam rèya sesuai kalabân apa sè èdhâbu Allah tentang laut, tentang bumi, tentang ojhân, tentang orèng ngandung, tentang rembi', tentang mani, tentang kabbhi kabâdâ'ân èsebbhut è Al-Qur'an. Lah, sè nyebbhut jârèya sapa sè adhâbu jârèya? Allah. Lah, kalabân kita belajar Al-Qur'an, dhâbuna Allah, kita sajân mantep. Oh, iyâ. Sè abâdhi alam rè Allah. Bhurun pas ka jârèya. Tapè mon orèng hebat, kana', ta' bhuto ka jârèya, kana'. Pas bi' lambâ' bâdâ orèng alèm, kana'. Bârina alèm rowa. Kakè mon atanya, Allah bâdâ, èjâwâb kalabân jawaban lebbi dâri 100 dalil. Qur'an, hadis, Qur'an, hadis, Qur'an. Bâdâ rèng binè' towa, kana'. Rèng binè' towa lèbât onèng Allah, yakin ka Pangèran. Orèng ngormat kabbhi ka ulama rè. Mon orèng hebat. Rèng binè' ghellâ' biyasa, can rèng binè'. Apa sè èrebbhu orèng? Orèng hebat, orèng alèm. Alèm dâ' remma. Mon terro taowa, mon terro sajâna yakin ka imanna abâ' tentang Allah, ma' kaèr bisa aberri' dalil, sekian dalil. Qur'an, hadis, Qur'an, hadis. Sampè' lebbi, iyâ, 100 bisa ghun. Can rèng binè' ngono. Ka ma' kaèr. Jhâ' nèser sampèyan makè. Sè terro taowa Allah ampon bhuto dalil 99. Sè terro kennal Allah ampon abhutoaghi dalil 100. Engko' la ta' bhuto dalil. Marè. Mon orèng sajân raddhu ka, apa, orèng kennal Allah, ta' bhuto dalil, kana'. Mantep yakin. Adâ'. Mungkin bânnè dzat sè maha luar biasa, sè arabut alam, la ancor bu lambâ', kana'. Ojhân-ojhân, mon ta' èpaambu, pas ojhânna malolo, misalnya. Èkarembu, min. Mon ta' èator, mon tadâ' sè ngator, bhumè èator Allah, ojhân èator Allah, kabbhi alam èator Allah. Panassa, ondhemma, anginna, ta' angin. Sèngko' alam rè nyaman odi', sè kata' nyaman, sè ajâm nyaman, manossa nyaman, sè dâ' iyâ nyaman kabbhi, agressa kabbhi jhâ' èrabât Pangèran. Arapa polana, polana kabbhi jhâ' èrabât Dzat sè maha, jârèya la. Jhâ' pas ngoca', "Adhu, engko' odi' kadhibi' rè." Jârèya oca'na rèng kafir lambâ' kana', "Wa ma yuhlikuna illa dahr." Adâ' sè matè sèngko' rè kecuali kèng la zaman. Maksudnya kèng la towa dâ' iyâ engko' akhèr matè engko'. Mon la omor la tadâ' matè. Artèna bânnè ajhâling sapa sè matè. Jadi ya intina, bâlin. Jhâling ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ringkes, tapè rinci bân Imam Ghazali. "Wa annahu mustawin alal arsy." Allah Subhanahu wa Ta'ala bersemayam. Bersemayam ko' alèngghi alal arsy, atas arsy. Arsy mon èbhândhingngaghi bân alam bhumè rè. Alam bhumè rè dâri kènè' padâ bân bilikir èontallaghi ka arsy. Bâ, enga' apa arsy jârèya? Ajân. Allah alèngghi arsy jârèya. Tapè alèngghi ko' alèngghi bânnè ngako bân-abân, alèngghi atas apa sè èkarebbhâghi Allah alèngghi. Jadi marèn dâggi' kembali maksud tadi. Ar-Rahmanu 'alal 'arsyis tawa. Dzat sè Maha Rahman, Maha Bellas, alèngghi arsy. Dâ' remma carana alèngghina Allah. Iyâ bânnè ngako bân-abân, jhâ' la èkabâlâ Allah ta' enga' manossa ko'. Berarti Imam Malik mana bisa pernah èparèksa nèng kana. Ayat sè buru, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsyis tawa." Allah bersemayam alèngghi è arsy. "Kaifa istiwa'uhu?" Dâ' remma Allah bersemayam? Dhâbuna Imam Malik, "Kakè atanya rè, kakè pertanyaanna kakè jârèya, hadza su'al bid'atun." Pertanyaanna kakè rè bid'ah. Maksudnya, molaè lambâ' Kanjeng Nabi mèreng ayat rèya, sahabat mèreng ayat rèya, ulama-ulama hebat mèreng ayat. Ada pertanyaan, dâ' remma alèngghina Pangèran. Kakè atanya sadhâjâ dâ' remma Allah alèngghi, kakè rè bid'ah. Arapa apa? Ma' bisa kana? Iyâ, karena orèng mon paham makna rèya, Allah atas arsy bersemayam. Kakè paham jhâ' Allah laèn bân makhluk. Iyâ, ta' nèng partanya'aghi kana. Dâ' remma alèngghina Allah. Lah, jhâ' Allah ta' enga' makhluk. Allah ta' bisa dilihat, Allah ta', lagi pinta partanya'aghi dâ' iyâ. Padâ bân dâ' iyâ. Amit arè. Arè akento. Kakè ghi' atanya enga' apa bârâ'ân? Ta' bisa. Arèya karo ghun sekedar jârèya karo makhluk Allah karo kana. Dhâddhi jhâ' adebat karo jârèya apa? Kabbhi la, kabbhi kalabân bârâna alam rè odi' secara teratur, molaè lambâ' sampè' sè dârè nyaman, sè hèwan, sè ka-bungkana, sè tana, sè bhumè, sè langngè', terro berjalan nyaman dâ', adâ' laèn kèng, jârèya kabbhi bâdâ sè ngator. Bâdâ bân Nabiyullah Musa sè marèksa ka Pangèran, "Ya Allah, panjhennengngan bâ' talèbâ, bâ' asarèna." Dhâbuna Allah, "Musa, lu coba kakè negghu' gelas duwâ'. Neng-neng." Ètegghu'. Saarè tahan ta' ngantok, tako' ghâggâr. 2 arè tahan, bilâ 3 arè adâ' palèyèng, la ta' tèdung sakalè. Akhèrra para' ghâggâr. Ah, dhâbuna Allah, "Mon kakè karo ghun negghu' gelas jârèya, mon kakè ta' ajâgâ ka gellassa, gellassa ghâggâr, dâlem alam, saalam rè lo. Sè nga' rèya alam, mon pas ta' èjâgâ, engko' kotondhu', dâremma kèra." Iyâ bânnè ghâggâr kabbhi. Iyâ, adâ' jârèya la. Dâremma sè bilis dhiyâ. Bilis, bilis bhâi la. Bârâmpa triliun, bârâmpa juta. Saalam rè kana bilis. Bilis sèttong la. Tapè jârèya kabbhi rejekkè ta' lopot Pangèran. Mano', bârâmpa juta mano' saalam. Ta' lopot rejekkèna. Ma' pangko' bân abân sè arep aghi manossa kèr-pèkkèran rejekkè malolo. Mara? Berarti jârèya bâdâ apa jârèya? Bâdâ apa jârèya? Bâdâ apa, Kamal? Iman kurang. Bâdâ apa jârèya? Bâdâ sètan, kana. Sètan sè menghasut ko' bân abân, sè matako'. "Asy-syaitanu ya'idukumul faqra." Sètan sè, apa nyaman? Sè nyujju manossa rè al-faqra. Tako', kobâtèr ka Pangèran. Ah, arèya tabâli engko' bân abân kana. Mon è dâlem urusan dhunnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orèng sè tako' ka Pangèran, artèna la pongghun ka Pangèran, la pabhendher ka Pangèran. Ongghuwân pabhendher ka Pangèran, apa sè èparènta lakonè, sè èlarang jhâuwi, bâjâna alako, alako, jhâ' acem-cem. Tapè sè kodhu acem-cem, apa sè èparènta Allah, jârèya kodhu cem-cemmin. Apa sè èparènta Allah, apa sè èlarang Allah, jârèya kodhu diperhatikan. Masalah alako, bâjâna alako, alako. Yarzuqhu min haitsu la, Allah bhâkal aberri' rejekkè onto' abâ', jârèya min haitsu la yahtasib, dâri jhâlân sè abâ' dhâ' kan ta' nyangka. Ta' nyangka. Tapè mon urusan akhèrat, bân Allah èpakowat. "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Orèng mon matè terro katemmo bân Allah, Allah ridho, terro ollè sowarghâ dâri Allah, adâ' polè, alako bhâghus la. Arèya. Mon urusan dhunnya bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, wè tawakkal ka Pangèran. Kor tako' andi' sifat tako' abâ' ka Allah, tawakkal ka Pangèran. Artèna bâjâna alako, alako. Jhâ' ghi' semangat ghâllu, adu, iyâ pola mara alako rèya ngallè ka alako rèya malè. Jârèya ghi' bâdâ jhâlân bi' sèbâng, kana. Sè pentèng apa sè bâdâ è kakè satèya, kakè bisa alako enga' hari bisa alako ajhuwâl. Luwih jhâ' jârèya ghâllu lakonè. Bâjâna soghi, bâdâ jhâlân dhâggi', jhâ' kobâtèr. Jhâ' acem-cem dâremma ko' soro turu dâ'. Bâjâna ta' èpèkkèr. Jhâ' acem-cem dâremma ko' bâca Qur'an ta' èpèkkèr. Dâremma ko' adidik ana' ta' èpèkkèr. Okro ghun urusan dâremma, dâremma, dâremma. Urusan duniawi. Sedangkan sè duniawi aropa'aghi bhârâng sè ampon fahuwa hasbuh, Allah sè ampon nakdir. Pala soghi, ghâmpang. Pala kakè takdir soghi, ghâmpang. Pala kakè takdir mèskèn, makè hasib sebab ta' bisa. Tapè urusan akhèrat, Allah adhâbu, "Mon kakè terro ahli sowarghâ, terro nyamana sowarghâ, falya'mal." Alako bhâghus. Tapè kita enga' tabâli'. Mon urusan dunia sè lebbi Allah, apa nyamana, èjhâta, kita semangat. Semangat asem-cem. Bahkan takdir Allah enga' kèng, enjâ', enga' kèng ta' ètangghung Pangèran dâ' iyâ la. Sampèyan andi' oca'an, "Mon ta' alako ta' ngakan." Yâ, padâ apa kana? Iyâ nyaman, mon èpèkkèr, mon sriyep ka kopèng. Tapè sè enga' jârèya rajâ la mongghu Allah la. Allah tamburan kana. Mon petthan kakè èangghep lalojâ bân Allah, ampon bahaya kana. Sakejjhâ' mon dhâbuna, bahaya jârèya. Apa mon ta' alako ta' ngakan. Ghâllu ra pèkkèrra kan ngono. Yâ mon sakala, yâ insyaallah mon sakala engko' bân abâ' rè paham ra dhâbuna. Tapè mon è lowar sè ta' pernah ngajhi, dhâbuna èangghep biyasa kana. Ta' ngakan, ta' alako ta' ngakan sambi aghellâ' kadhâng. Ta' alako ta' ngakan. Bahkan kadhâng ma' ta' ngajhi. Oh, jhâ' rèng alako wajib kèya. Padahal roman lu bânnya'. Mobil bânnya', pèssèna bânnya'. Tapè bilâ èsoro ngajhi, jhâ' rèng alako padâ wajib. Lako wajib, mon èkèra'aghi lako ta' ngakan, kèna. Ta' nemmo sè èkakana. Cè' pa, oh, padâ jihad. Yâ, ghâmpang jihad. Ka Palestina, wa. Arèya, dhâddhi, terbalik, terbalik. Ya, ndak boleh, tuh, jhâ' segi buruk. Rama bisa terbalik, sètan. Bi' sètan la ètipu, bi' sètan la èco-koco, bi' sètan la èbisikin. Apa bisikanna sètan? "Ayo, dhâggi' kita andi' la, kancana wa la andi' kabbhi. Ayo, anu, semangat. Enga' kancana lo, kancana anu, semangat." Ayo, dhuli andi', wa. Terro dâ' iyâ, terro dâ' iyâ. Akhirnya ya, jhâ' segi buruk. La aghâmbhâr ka jârèya la, pèkkèranna sè èghâbây adâ'. Allah èsabâ' è budi. Allah èsabâ' è budi. Wal istiqrar mustaqim al wajhi alladzi qala. Jadi pertanyaan segi buruk dâremma tèngghina Allah, jadi koca'aghi bid'ah. Wa bi ma'na alladzi arada. Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi è aras bil ma'na alladzi aradahu, kalabân artèyan sè èkarebbhâghi Allah. Dâremma lèngghina Allah, Allah sè tao. Balil arsyu wa hamalatuhu, bâli aras, wa hamalatuhu, bân malaèkat sè mèkol aras. Malaèkat sè mèkol aras rèya, mèkol Al-Qur'an, ya. "Wa yahmilu arsya rabbika yauma idzin." Mayu kena, amonyè sè ghânèka ro. "Wa yahmilu arsya rabbika yauma idzin." Hah? Samaniyah. "Wa yahmilu arsya rabbika yauma idzin samaniyah." Adi mon, istiya, rè. Aras Allah sè rajâ soghi buru, sè bhumè rè ibarataghi bilikir, sè rajâ èpèkol bâllu', pè' empa' malaèkat, kena, sè rajâ. Ijâ la aras rajâ nga' jârèya èpèkol malaèkat empa'. Berarti kan malaèkat rajâ èpèkol. Ghu-lagghu' è arè kiamat kena bânnè empa', samaniyah, bâllu', ètambâ ma' malaèkat polè bân Allah. Ayo kèngèng segi buru, berarti Allah èngghi. Iyâ, kabâlâ. To, lèngghina Allah kalabân artèyan lèngghi sè èkarep Allah. Sè èkarebbhâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ dhâggi' ulama nafsirin, kena ulama mutaakhirin dhâggi' nafsirin, sè èkarep alèngghi ko menguasai. Allah menguasai. Artèna sè menguasai aras sè rajâ nga' jârèya Allah. Bâdâ sè nafsir nga' jârèya. Tapè sadhâjâ jârèya kabbhi ulama, mulai dâri ulama sahabat ngangghuy tafsiran segi buru kena. Allah alèngghi. Bilâ ètanya'aghi alèngghi dâremma? Lèngghi kalabân karep, kalabân ma'na sè èkakarep Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wè, jhâ' ghi' tanya polè. Ro istiwa'an munazzah, kalabân alèngghi atau bersemayam munazzah sè èsoccèyaghi anil mumassah, dâri sentuhan, dâri seddingan. Mon kita alèngghi, ya, apen, bengkongnga kakè neng-enneng, alèngghi è korsè. Ya, bengkongnga kakè toju' è korsè. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnè dâ' iyâ. Seppè dâri, soccè dâri nyedding, ya. Wal istiqrar, nettep. Mon kakè toju', iyâ toju' nettep, rè. Wat tamakkun bân jhekjhek. Arè toju' nyaman. Wal hulul bân ngennengngin. Wal intiqal bân ngallè. Wa la yahmilul arsy. Ta' mèkol dâ' ka Allah, al-arsyu ponapa aras. Bânnè pas Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi aras èpèkol, tarèng pas toju'na imam, ya. Toju'na engko', ya. Toju'na engko' bân-abân, èngghi pas èosong. Jadi toju'na manossa. Allah Subhanahu wa Ta'ala coma aghâmbhârraghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè menguasai aras. Balil arsyu hamalat, bâli, arèya. Aras, wa hamalatuhu, bân malaèkat sè mèkol aras, mahmulun, panèka èjhungjhung kabbhi, èpèkol kabbhi, bi lutfi qudratihi, kalabân lembhudda, alossa kakobâsana Allah. Bâli aras sè rajâ sè ghi' buru, bân malaèkat sè mèkol aras, jârèya kabbhi èpèkol, apa nyamana? Ètanggu', èpèkol, apa nyamana Madhurâ kèna? Èpèkol, èperkuat sehingga apa? Kalabân sèfat, apa, sèfat lembhudda, alos kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aras sè rajâ sè ghi' buru bânnè Allah bersemayam è jârèya. Pas èpèkol, bâli aras bân malaèkat sè mèkol aras sadhâjâna jârèya èpèkol kalabân sèfat apa, lembhudda atau alossa kakobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi arsa bân apa, bân malaèkat sè mèkol sè èpèkol. Bânnè Allah sè èpèkol. Kalabân sèfat, maksudnya kalabân sèfat lembudda atabâ samarra atabâ alussa sèfat kakobâsaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa maqhurun, bân tundhu' kabbhi fi qabdatihi, è dâlem genggamna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aras bân malaèkat jârèya kabbhi. Dhâddhi ècongcong bân sèfat kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân èagem, dikuasai sakèng apa, kalabân sèfat kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi èpèkola, jâgâna, èsabâ'ân, jârèya kabbhi ta' lepas dâri sèfat lembudda kakobâsaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa, bân dhâddhi Allah, fauqal arsy, panèka è attas aras. È attas aras. Wa fauqa kulli syai', bân è attas sadhâjâ parkara. Bânnè kor è attas aras. Mungkin ghi' bâdâ polè alam, mungkin ghi' jârèya Allah. Adâ' sè lebbi tinggi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qul ila tahawwumis tsara, sampè' dâ' ka bâtes bhumè. Fauqiyatan, kalabân apa? Kalabân attas, la taziduhu qurban, sè ta' nambâi dâ' ka Allah qurban ponapa kaparan, ilal arsy was sama, dâ' ka aras bân langngè'. Kama la tazidu bu'dan, sè ta' bisa nambâi dâ' ka Allah bu'dan, kajhâuwânna, anil ardi, dâri bhumè, was tsara, bân padâ, bhumè atabâ tana. Bal huwa rafi'ud darajat, bâli dhâddhi Allah panèka sè maha tèngghi dârâjhâddhâ, anil arsy, dâri aras. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa nyamana, setinggi-tingginya, saya ngapa? Setinggi-tingginya. Bal rafi'ud darajat, bâli Allah Subhanahu wa Ta'ala sanget tèngghi, ta' nèng bhândhingngaghi kalabân tèngghina aras. Kama anna rafi'ud darajat anil tsara, akantha Subhanahu wa Ta'ala lebbi, apa, dâri bhumè rè, bhumè, arè kan bhumè ghâllu mon pètto' lapis misalnya. Dâri bawah ka attas, dâri bawah, padâ bân langngè' rè, dâri langngè' pertama sampè' ka attas, ka aras, padâ ngajhi rèya. Allah Subhanahu wa Ta'ala melebihi dâri jârèya semuanya, melebihi dâri jârèya sadhâjâna. Bahkan lebbi tèngghi dâri kabbhi bâdâ, dâri kabbhi bâdâ. Bal huwa rafi'ud darajat, lebbi tèngghi. Tapè maha tèngghina Allah dâri jârèya. Bânnè pas Allah Subhanahu wa Ta'ala jhâu dâri, umpama ghâmbhârna rèya, Allah buru aras è attas. Sèfat, apa, tèngghina Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka makhluk sè bâdâ è bhumè rè. Bânnè pas ngorangè, apa, bânnè pas ngorangè sajân, apa, iyâ, pandengaranna, paonèngnga, bânnè pas ngorangè. Yâ, segi buru. Kabbhi rè semma' kabbhi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kèna. Ijâ rèng arèya bahas adat sè mukhalafah lil hawadis kèna. Mukhalafah lil hawadis. Pokoknya intin mandhâr bulâ bân panjhennengngan maso' sowarghâ sadhâjâ. Iyâ la, paham la lebbi. Tapè intin sifat Allah dâ' iyâ la. Mukhalafah lil hawadis, intin jârèya. Ta' padâ bân makhluk. Intin jârèya. Mangkana mon sekelas Sayyidina Abu Bakar kèna, Sayyidina Ali. Mon bab tauhid ta' dâlem, ta' cerèncè ongghu kèna. Karena kakè mon la paham Allah mukhalafah lil hawadis, tek, marè. Allah ta' padâ bân makhluk, marè, kèna. Makhluk odi'in marè odi' matè, Allah ta' enga' jârèya. Makhluk bâdâ sè maodi', Allah ta' enga' jârèya. Terros makhluk bâdâ èlong, Allah ta' enga' jârèya. Makhluk ngakan, ngènom, anyabâ, Allah ta' enga' jârèya. Terros dâ' iyâ la. Marè, kèna, ghâmpang. Dhâddhi ta' ruwet dâ' iyâ la. Kennal Allah jâ' ta' segi ta' ruwet. Arè sè para sahabat. Dhâddhi sampè' bâdâ sè adhâbu, "Mon kakè dâlem ghâllu kèna bahas anu Allah, dâlem ghâllu." Arèya dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, padâ bân kakè maso' ka teng-petteng. Yâ wè la, bilâ maso' ka teng-petteng ka dâlem, ta' bisa kalowar. Dhâddhi kakè tao, arowa apa, Ma'? Arowa kebbhun, arowa ombut. Ombut jhâ' maso' bi' kakè, mon maso' kakè, ta' bisa kalowar, malarat kèna. Akhèrra pas tersesat kèna, pas ngoca', "Enca'na sapa? Enca'na sapa?" Arèya. Ai, lebbi ta' kennal Qur'an bân hadis, pas rokon la maso', iyâ adâ'. Èkakan nyang-manyang. Mangkana mon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bâdâ budhâ, kèna, pernah bâdâ budhâ. Bâdâ budhâ binè'. Can sahabat rè, "Tang budhâ rè Islam napa bhunten, ya Rasulullah?" Dâremma? Coba bârâna tanya'aghi, "Aina Allah? Allah bâdâ dimma?" Rèng binè' ghellâ' jawab, "Fis sama', bâdâ è langngè'." Wis, mukmin. Mukmin. Artèna jhâ', maksud Allah fis sama' ghuna, karena kan ya Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Qur'an dâ' iyâ. È langngè' ghun, maksud Allah è langngè' ghun dâremma, bânnè pas Allah bâdâ è langngè' kèna. Allah yang menguasai langit. Bânnè yang di atas. Bânnè pas Allah bâdâ è attas kèna. Adzat sè maha tèngghi maksudnya. Allah adâ' tempeddhâ sakèng apa? Ta' bisa èdhâ'âr tempat. Mon ko' bân-abân kan èdhâ'âr tempat, kan. Mara kakè jhâ' nyarè tempat. Bâdâ dimma jhâ' kakè makhluk, kan. Lebbi makhluk kènè' sè rajâna alam rè. Makè bâdâ dimma, pokokna kakan tempat kakè rè. La kalowar dâri bhumè. Dâri bhumè kalowar dâremma kakè. Wah, nerjun, wah, sampè' ka, apa ya, planet Saturnus nih. Sapa sè andi'? Pakon èpakan tempat kakè. Adâ' korem ko' bân-abân makhluk. Tapi Allah ta' ngajhi, ya, sagi buru. Allah ta' ngajhi, ya. Pokokna la intina jârèya la, kèna, jhâ' anu. Kakè mon la adâggi' kakè paham tentang sifat Allah, sè, ayo sampè' dâggi', sampè' ka kalam pon, kennal sifat Allah enga' jârèya, kèna. Ra-kèra adzat sè enga' jârèya rè kakowadhânna enga' apa? Terros dhâbuna bhendher apa enjâ', dâ' iyâ la. Nyata apa enjâ' jhânjhina ro? Al-Qur'an nèko polè kabbhi. Lah, mon la kakè paham Allah sè enga' jârèya, kèna, adzat sè enga' jârèya. Kakobâsa'anna, kakohebatanna Allah. Dâggi' sajân mantep keyakinan ka abâ'na, wah. Amakè abhâjâng kadhâng sajân semangat. Karena paham. Wa huwa ma'a dzalika kullihi qaribun min kulli maujud. Bân Allah, asal tas sè kasebbhut, sè kasebbhut, wah, Allah Maha Tinggi, di atas segala-galanya. Allah rè dâri sadhâjâna bhârâng, bahkan sè bâdâ è bâbân bhumè sè pètto', Allah palèng semma', kèna. Mon hari, satèya hari sè palèng semma', Ka' Salamet apa binèna? Salamet. Arapa jhâu, tapè Allah meskipun apa tèngghi, palèng tèngghi, palèng tèngghina sè ghibur ta' ngorangè apa semma'na Allah dâ' ka bhârâng sè palèng jhâu, sè palèng mabâ. Jârèya, anu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ, pas aromasa. Robot kok kèna. Robot kakè Allah tao jhâ' kakè robot. Allah tao jhâ' dâ' iyâ. Mangkana orèng hebat ro, sengket petta'na bân orèng ro kadhâng kèna. Sè la ngabâlâ masalah rowa. Arapa? Jhâ' rèng mon ngabâlâ masalah ro ghâ' aghân mamadul Pangèran, Allah sè èbâdullaghi kèna. Engko' dâ' iyâ, engko' dâ' iyâ. Mon kakè pèkkèr, sè aberri' jârèya sapa? Sè nakdir jârèya sapa? Allah. Berarti takdir Allah èkabâlâ ka orèng. Jârèya sè ta' èkalebur bân orèng-orèng sè la dâpa', orèng-orèng sè la dâpa' ka Pangèran. Orèng todus kadhâng. Sè ngabâlâ dâ' iyâ. Jârèya kakè tokol embun, bâca èkabâlâ. Kakè tokol embun, èkabâlâ ka orèng, ta? Iyâ, kakè tokol umpamana bi' apa? Èkabâlâ ta' kancana, kan kaya bâjâ bâgi bapa'an kèna. Engko' ètokol. Engko' èbâ malèndong. Ra-kèra bapa'an mon tao dâ' emma kèna. Kan salala cermet, di samping jârèya, dâ' remma jârèya aèbâ bapa' èkabâlâ. Ah, ra-kèra mon Allah kèna, mon Allah dâ' remma. Ah, jârèya, bâliyaghi ka jârèya. Mon dâ' iyâ dâ' remma la bisa. Mon dâ' iyâ pas dâ' remma, iyâ, ya, segi puluh. Mon kèra ghi' kakè ta' bisa dipecahkan masalah, kakè nyarè orèng sè teppa', jhâ' sembarang orèng kabâlâ. Arè orèng sè teppa', ah, kabâlâ. Mon sembarang orèng ketemu, nenneng è bârung ngabâlâ. Ketemuan polè ngabâlâ. Arè kan bânnè mènta permasalahan rè kana. Kèng ngongkeppaghi cermetta atèna dâ' ka orèng. Polo ghellâ'. Rogi sekian to. Ketemuan polè ta' atanya berangkat. Engko' lo rogi sekian. Meskipun ca'-oca'an rogi, rogi, kan takdir Pangèran padâ. Jadi padâ bân ngabâlâ Ngamala, ngamala, engko' ètokol bapa', padâ bân dâ' iyâ jârèya kana'. Sudah akhir. إذ لا يماثل وهو أقرب من العبد من حبل الوريد وهو على كل شيء. Allah Subhanahu wa Ta'ala lebbi semma' dâ' ka setiap hambana, sadhâjâ kabulâna, melebihi hablil warid, ora' nadi sè cekka' è lè'èrra. Amin. Arè. Sè nalpè' ka kakè, rè. Jadi Allah lebbi semma' bi' jârèya katèmbhâng ka engko' bân abâ'na. Jadi, paghi' kobâtèr dâ' remma ka Pangèran. Ghi' kobâtèr dâ' remma ka Pangèran mola dâ' iyâ. Makanya, asadhâka, amal baik, amal bhâghus, jhâ' ghi' la ghâbây ka orèng. Allah ta' tèdung kok. Cokop Allah sè tao. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Bahkan kakè akertek apa bhâi, Allah Maha Onèng jârèya. Makanya jhâ' tèr-kobâtèr, jhâ' sibur. إذ لا يماثل قربه قرب الأجسام, karena semma'na Allah rèya, semma'na Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' madhâddhi kalabân akantha semma'an bhârâng kèna. Karena mon hari semma', sè palèng semma' bi' hari Ka' Salamet. Karena ajsam semma'an bhârâng. Artèna bhârâng rè mon semma' ya kodhu apolong. Bhârâng nyaman. Engko' terro semma' bi' gelas rè. Iyâ kodhu apa, ya, bhârâng, bhârâng. Arè semma'an benda kèna. Semma'an benda. Allah Subhanahu wa Ta'ala jhâ' rèng ta' bânnè benda, bânnè apa. Semma'an, ya, segi buru. Mukhalafatil hawadits. Pokokna intin semma'an katèmbhâng ora' lè'èr sè cekka' è lè'èr bulâ bi' sampèyan nèko. Jhâ' tèjhâ' rèya dâ' remma, semma' ghi' korang semma' dâ' remma. Allah ghi' lebbi semma' katèmbhâng jârèya. Ya, ta' lebbi semma' dâ' remma, jhâ' rèng kakè kertega kakè Allah tao. Bahkan lagghu' kakè kertega apa Allah la tao. Dâ' remma jârèya. Enga' jârèya dâ' Pangèran engko' bân abâ'na. Ghi' ragu. Ghi' ragu jhâ' bâdâ kiamat, ghi' ragu jhâ' sèksa kobhur, ghi' ragu matè, ghi' ragu dâ' remma. Ghi' apa sè èkaraguwâ? كما لا تماثل ذاته ذات الأجسام, akantha Allah ta' marèna addhâddhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka addhâddhâ benda, pèrèng bentuk nga' rèya Allah ta' bentuk. وأنه لا يحل فيه شيء، لا يحل فيه شيء، تعالى أن يحويه مكان. Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' diliputi, apanya, ta' dikuasai tempat. Mon ko' bân-abân kan dikuasai tempat kan. Toju' è korsè, korsè rajâ'ân bân bengkong abân. Toju' è dinna', rajâ'ân rèya, na'. Toju', oh, kan sesuatu makan tempat lebbi rajâ katèmbhâng abân, lebbi lèbârân. Allah ta' enga' jârèya. كما تقدس أن يحده زمان, akantha sè Allah Maha Soccè dâri èbâtesi kalabân zaman, zaman. Akè zaman abân. Molaè taon lahir sekian, bâtessa, bâdâ zamanna. Zaman odi' rèya, bâdâ zaman matè, bâdâ zaman, adâ zaman manossa la. بل كان قبل أن يخلق الزمان, bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ sebelum zaman bâdâ. Karena zamannya Allah sè mabâdâ. Zamannya sè abâdhi Allah, tempatnya sè abâdhi Allah. Dhâddhi, Allah ta' dikuasai zaman, Allah juga ta' dikuasai tempat. وهو الآن على ما عليه كان. Allah satèya rèya, ya, ya Allah sè lambâ' dâ' iyâ la, sè azal. Palèng ko' bân apa dhiyâ? Iyâ lambâ' bâji' satèya. Ceppok. Iyâ lambâ' ghi' lajâng satèya, andi' ana' tello'. Iyâ, terro dâ' iyâ. Anu, apa, dikuasai zaman, sajân berjalan, sajân berjalan, berjalan. Lambâ' bâdâ. Orèng-orèng sè matè lambâ' odi' abhâreng bân ko' bân-abân. Ko'-roko'an abhâreng, teppeddhâ'ân. Bilâ bâjâna matè, buntu', èlang la. Terro dâ' iyâ, akarè tongna, buntu', èlang la. Terro dâ' iyâ, arè zaman, tempat èkowasaè. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' dikuasai tempat, juga ta' dikuasai makan. Arapa? Karena tempat zaman jârèya Allah sè abâdhi zaman. Satèya zaman rèya, satèya zaman. Bahkan zaman bumi misalnya, berapa èbu taon, Om, arè Allah sè abâdhi zaman. Maka mon la Allah sè abâdhi zaman, ya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ta' nèng bahas mon dâ' iyâ. Ta' nèng bahas, sajhâm rèya bârâmpa detik? Bârâmpa mennit? 60 mennit. Samennit rowa bârâmpa detik? Kan dâ' iyâ. Mon arè zaman, waktu sè sè ètakdir Allah untuk kita, kana'. Tapè Allah ta' dikuasai jârèya, kana'. Ta' dikuasai jârèya. Ada ruang waktu, kana'. Ada waktona. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arè Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ta' anè, nyan Isra dâri ceppet, ghun asarèn, dâteng dâri Isra Mi'raj, ghi' anga'. Ya, apa sè dhâddhi masalah? Sè majhâlân Allah kok. Bânnè karebbhâ Kanjeng Nabi sè Isra. Allah sè majhâlân, sè maisra. Itu saling bahas ya apa? بل كان قبل أن يخلق وأنه بائن عن خلقه بصفاته, bâli Allah Subhanahu wa Ta'ala ba'in, sanget bhidhâ, bhidhâ ongghu sè ngapa? Cè' bhidhâna عن خلقه dâri makhluka, بصفاته kalabân sèfadhâ Allah, ليس في ذاته سواه, tadâ' è dâlem dzâtâ Allah سواه, salaènna Allah, ولا في سواه ذاته, bân tadâ' è dâlem laènna makhluka Allah, ذاته ponapa dzâtâ Allah. Mon ghellâ' ليس في ذاته, tadâ' è dâlem dzâtâ makhluka Allah سواه salaènna Allah, ta' padâ bân Allah. ولا في سواه ذاته, bân tadâ' è dâlem salaènna Allah, ذاته ponapa dzâtâ Allah. Dhâddhi ta' padâ. Intina rèya, Allah Subhanahu wa Ta'ala cè' bhidhâna jhâu kalabân sadhâjâ makhluka, baik sèfadhâ maupun sè saterrossa. Sampè' intin Allah Subhanahu wa Ta'ala sè abâdhi sadhâjâ kabâdâ'ân, sè abâdhi alam, sè abâdhi, bahkan sè abâdhi zaman, sè abâdhi, apa nyamana, bâkto bân saterrossa. Bâkto bân saterrossa. Bahkan sè abâdhi bentuk. Mon manossa dâ' iyâ, mon ajâm dâ' iyâ, mon ka'-bungka'an dâ' iyâ. Dhâddhi Allah ta' dikuasai bentuk. Kayak apa? Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط. الحمد لله. الحمد لله.